Hello, October ni 14 thawngpang ṭha he kan i tong kho ṭhan hna. Tuzan lei zong thawngpang ṭha tuk, thawngpang mak tuk bak kan thei kho ṭhan. Rak ngai ve law, rak i lawm ṭhan ve, nai chir bak lai lo. Na rak theih tik zongah na ca hrangah thawngpang ṭha a rak si ahcun share law midang zong rak hrawmh ve hna. Cun like comment zong kha rak tuah ve ding ka van in sawm hna. Mah khakha ka thazaang a rak si ve. Thawngpang ṭha ngeih na duh i Facebook ah na rak ngeih khawh lo a si ahcun Tombuk YouTube kha subscribe rak tuah law ngeih khawh peng a si ti kha ka van in thanh hna. Comment zong ah link kan chiah piak hna. Thawngpang ṭha pakhatnak Sakan ramṭhen Lapaing khua le Khutawng khuakar ah a kalmi ralhrang ralkap pawl cu October ni 33 zingka suimilam 11 tluk ah mipi hriamtlai nih an phomh hna i ralhrang ralkap 15 an thi i hliam a tuarmi zong an tam. Sunglawi tuk ee. Ralhrang ralkap misual mipi thah a kan zuamtu 15 thah i tam ial hliam putter cu na van i lawm tuk ve ka lawm maw? Thawngpang ṭha. Thawngpang ṭha pahnihnak Kayin ramkulh Kawkret peng Nawngmi khuakam ah ralhrang ralkap le mipi hriamtlai cu October ni 10 ah an i kap i ralhrang ralkap 30 an thi i a nung in pathum an tlaih khawh hna pinah ralhrang ralkap hliam a tuarmi zong an tam. A ropui chin lengmang ko te. Ralhrang ralkap inn duah hmangmi a sual em em mi 30 thah a nung hrim in pathum tlaihpi nih hliam puttermi tam cu na van i lunghmuih tuk ko lo maw? Thawngpang ṭha. Thawngpang ṭha pathumnak Kachin ramkulh Phakan peng Malain khuakam ah ralhrang ralkap le mipi hriamtlai cu October ni 6 in ni 11 tiang an i kap i ralhrang ralkap 30 leng an thi i ralhrang ralbawi telh in ralhrang ralkap tam ial hliam an tuar ti a si. Mak tuk hoi e ti. Mipi hriamtlai an ṭhawng chin lengmang ko hi. Teinak thantar kan neih cuahmah ko hi aw. Na tha ma chia lai ti. Ralhrang ralkap 30 thah tam ial hliam putter cu na van i lunghmuih tuk ko lo maw? Thawngpang ṭha. Thawngpang ṭha palinak Karenni ramkulh Luaingko peng le Dimosu peng ah ralram a chuakmi ralhrang ralkap pawl cu October ni 6 in ni 12 tiang mipi hriamtlai nih an phomh hna i ralhrang ralkap 20 leng an thi i hliam a tuarmi zong an tam pinah mipi hriamtlai nih meithal zun li zong an lak khawh a va ropui ve. Ralhrang ralkap 20 thah tam ial hliam putter pi nih meithal zun li lak khawh cu na van i lunghmuih tuk ko lo maw? Thawngpang ṭha. Thawngpang ṭha panganak Mandalay ramṭhen Tawngta peng Ṭhanhawng Kung khua ah a ummi ralhrang ralkap pawl cu October ni 33 ah mipi hriamtlai nih an phomh hna i ralhrang ralkap pakhat a thi i fak ngai in pahnih hliam an tuar. Ṭha tuk ee. Hi tluk a sualmi ralhrang ralkap pakhat thah fak ngai in pahnih hliam putter cu lawm lo in maw kan um lai ti a lawm um tuk mi si. Nai lawm ve ko lo maw? Thawngpang ṭha. Thawngpang ṭha paruknak Mun ramkulh Yi peng ah a ummi ralhrang ralkap Khamaya tung le tung sakhan cu October ni 33 ah mipi hriamtlai nih bom in an kah hna i ralhrang ralkap thi le hliam zat cu fiang in theih khawh a si rih lo nain thi le hliam an um hrim ko lai tiah ṭuanvo ngeitu nih an chim. Ṭha tuk tho ko cu ti. Thi le hliam an um le um lo cu hei chia ko rih sih. Ralhrang ralkap sakhan an phomh khawhmi hrim hi thawngpang ṭha tuk cu si cang cu ti. Ralhrang ralkap hi thirthir phangphang in um ve hna seh ca ti. Rawl ei kho lo ding kho lo in teh mipi hriamtlai nih hin an chiah pah ve hna ti. Si ko lo maw? Na van i lunghmuih tuk ko lo maw? Thawngpang ṭha. I nai hrawnghrang hi vanlawng bom kah hi a tam chin lengmang. Kawlrawn zongah vanlawng nih khua a kah tuk. Cun nizan ah Vanha khua ah kan tonmi sianginn kahnak zong kha a van si. Cucun tuchun bak zongah Matupi le Tonzang ah bom a kah ṭhan ti a si hoi vanlawng nih. I nai October ni 10 ah khan ka rak chim cangmi si i October ni 10 JOC ralhrang luban pawl meeting tuahnak ah khan ralhrang ralkap nih hin an i timhmi cu atu election hlan hrimhrim in kah dohnak hi mu an thazaang hi let hnih bak in kan chap lai i kan pehzulh lai, kan kah kan doh lai ti kha si. Khuapi lak an sungh cangmi pawl kha khuapi lak ṭhan zong kan i zuam lai ti kha si tiah khan annih nih kahdohnak let hnih in kan chap la timi pawl cu ralhrang ralkap zia cu nan theih dihmi si i ralhrang ralkap nih mipi hriamtlai sakhan a lak khawh ti kha a tlawm tukmi si i zeitin hla an tuah lai ti ahcun mipi bak kha phomh ai zuam ko la cu a fiang komi cu i khua zong a hual bak ti lo hi. Atu thla chung hmanh ah hin kanmah Chinram chung hmanh nih kan van tuar cang cu te. I Kawlrawn le cu an tuar tuk, an tuar tuk bak khi si. Inn lo a rawkmi la kahmi a tam tuk. I khat te ah khan kan i ralrin taktak a hau. Kan dam a biapi tuk. Mipi hriamtlai an ṭhawn bantuk hin mipi hrimhrim zong ṭhawn kan i zuam i kan dam i cuticun mipi hriamtlai le mipi hrimhrim kan dir ṭhi a hau peng ko. Culo ahcun kan ral tuknak hi hma a kal kho la lo. I pakhat ka van peh duhmi cu lungrualnak hi tluk mipi kan temtuar cang ah hin cun kan temtuar tuk lawmmam ning a za ngai cang ko ruat tin kei cu ka ruat. I kan temtuar tuk ve cang i mipi hriamtlai hrimhrim pawl zong hi lungrual dingin kekar kan hlan piak cio ti zong kha ka hin van chim ka duh fawn. Kuttum bangin ai hlummi si i hmual a ngeimi a si khawhnak ding kan si bak kha kan i zuam cio bak kha a hau ko. Culo ahcun sau tuk mipi kan tuar lai, sau tuk mipi kan tem rih lai, i a thi a relmi kan tam chin lengmang lai. Cucaah cun kan ral hi kan tei zauzau i kan tlun khawh cionak ralzam dirhmun in a kir kho ciomi kan si khawhnak ding ahcun mipi hriamtlai hrimhrim zong lungrual taktak i kar na kan hlanpi a hau ko. Kha siseh, khakha lungduh bia tlawmpal te van chim ka duh vemi si ralrin i zuam hna usih. Vanral Min Aung Hlan te ho pawl nih hin fak ngai in kalpi an timh ko. Cucaah cun kan dam a biapi tuk. Tuzaan lei na theihmi thawng na ca hrangah thawngpang ṭha a rak si ahcun share law midang zong rak hrawmh ve hna. Thaizan ah thawngpang ṭha he kan i tong ṭhan hna lai. Bye bye.